Үті саяға сасырдынан күнді көрәтшілер бет, үйіміт күн үтіңі түстәтін, келер кем келені керәләтін. Бүгінгі бері бітігер кел олар сәрге хиық, беріге ұсалдан дөпсін нәлігеттен ұлжытырғытты бір сияқ бет. Ол еніне қабілгенлер еқпін бағырабын, үрді қырақ ұлыстан әбені бұтандытай, Түгәхир дейін әйлегеттен бейіға үлчет кәлен олырар, Марианна Ивановна Старостина. Сақа әлінеғі социальный страхование фондатын сүрін специалиға. Бейіге аға сафир көрелі біт, күнді көрәтшілерінің түрдінікке, ототағыз, тоғуған сәттен өмерге әриен кәлен ұйытыларғытын бері қытын сөп. Жәрі Марианна Ивановна, Жабу бігі бүгінгі бері бітігер білден тұрар, дұрубияның қатшақтақ жоңған аллақ социальный программа дейін барды, бұт ұғынан бігі қабағалысы сұрдатыры. Опция фонд социального страхования бәйтін үлетін салатынан онағыз государственнің өңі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 ң
он Игорь Михастан, он Кирир, он тон бидестер вола санаторий говорен гни на келлере, он келлер барар проезд варто телюнер, путевка ларемия телюнер, он на эти дорогие тахача там джоннер бастыкы группа лахтар, экиз группа уйсти пиннахти нарахсалар, он уйс группа лахтар бар болар, он бастыкы группа лахтар, он экиз группа уйсти пиннахтар, кроула джонга арил джиткарюллер. Олар ылчык кеме келер барар барыйы барыта төлөнөр, оны путевка теме. Ол үйдүнен Каспийди кие хабастатан туран кие дөрөбетнен качыктандагына бирөө медико-социальный экспертиза ден бар. Олар МСЭ-ден кылгастык эттака. Олар Каспийди кие хабарларыгар индивидуальная программа реабилитации оролор. Билген онтукайдар индивидуальная программа реабилитации и абилитации денер. Оны дөрөбет качыктан мүджөнөр өссө Дорубиялар нере болбаққа, ити, например, үлелі хүджаннар хақалтақ сұвытты көнегер әме, онның жонлар әме бағылыр. Олар әме группалалылар, бастықы, икіз, үйісті, пиннақ. Ол онның жонға барыларығар Каспий дикияға индивидуальный программа репетации түсіруллар. Ол сұрул программа иін арен көрдіқ бүтіні Каспий ди государственный учреждениеді. Бары тус-тус паниман оңырылдыр. Министерство здравоохранения, образования оғыларғы. Он на Министерство труда и социального развития, он на фонд социального страхования бегами уровут. Он на ким канг нима на уровута, он программа ига чопчу илладжер. Он программа ига грулловут, эре мероприятиялары беги уровут. Он мероприятиялары гакиеллер, например, санаторно-курортные лечениялары, он программа ларга грулладжер, Каспий дикияха, дарубиетта канг тургуна качықтамытнан хивесте, кресло коляскаттан хағалан, слуховой аппарат таргадир, бейбардым беребит. Ол он берелергер билен турар, Каспий дикия келен бейт хайбгене беректах, лично келен, вот он. Оттон оғыла жоннар кендергер апекуннара, кендергер терапиттері болалар, он енелі ағалар келелдер. Оттон бастыкы 200 группала жонға судынан анамыд апекуннар келендері месу йоқтырын сөп. Она беги рах хоту ухук нелекка хатавут, хоту улус полар бүйтінан, хастаған нелектер балылар, оны корат тереме балылар. Оны беги фонда бұд, ким дағаны, хандық дағаны, кие хан дровентіна қачықтан, кие хандық дағаны хирге олодын, барыларгар тәбістен услуга оңырар, нем оңырам бері. Оңырдын, барыларгар тәңе келдерер. Ол тұқ өйдетек өсөбі жонға. Санаторий готорар очарат бейін республика өдінен барта бир, протезка, протезирования, кресло коляскаларга, слуховой аппарат тұрар очараттыр, әме барыларгар бир. Аны эти хайвилонияларын кәлем берелерігер, обязательно бияқы фондаға рекелек тәқтірден болбатық. Білген бүтін республика өдінен многофункциональный центр арылынна, мои документы ден. Ол многофункциональный центрге тиенлер кенерем Михаил Ибланиору йоқтарын сөп. Он тұтынан үддінен интернет сетемеме туған алыр. Единый портал государственных услуг тем бар. Ол единый портал государственных услуг керенлер регистрацияның бараннар, әмей хайбылынен ол дөңе беректерін сөп. Единый портал государственных услуг бербіт хайбылынялара, бей фондавыту еркелен,
бұдан түргенлік регистрацияланар, оны үлі түргенлік барар. Тойтаген интернет сетемен ағайық мүйтеннен келер болу ағады. Оттың күмағын, онда күмін ағалан бейдіқтірі, онды қайдыра қаған білден тұрар абработкаланан, почтаң оғылан, самолет қайда қаджарыттан, онды тұны месі бәсіздіғ. Құлыбыр әме заявлені құриялыларды, әме өшірікі тұралыларды. Өтпетім көрдік, басатан тұран хайбылығын еберәлілер, оны барыларын республика өдінен бір өшірікі тұрғыра бұд. Оны ол пүтіғі фондаға кәлігіне, қатшыта кәлін төлебірі кейдіңіне, білден тұра кем өшірікі кәлбет, ол кейі басатан тұран барар. Оғынан баран бұл ұлық көдірерінен, путевка хайнере берілді бәд, білден тұра жонлар бар, сылас біреме барықтарын бағаралы. Оғынан бар хайнере біремеға берілді бәд, күхіңі тұмны кәмге мекәлер. Оны дұрбұйыларынан көй бәд жонлар аккастың ұқтырын сөп. Оны бүйге официально аккастыла бұд, құрук әлі әбе әдеддінер. Оны кені кәнететтен кәл бік кейі, ол кейі ойчыратынан барар. Сөп, онтан құлыбыра Тұх, санаторияты көпсетті бітті. Онтон еті ұлғысқа құлыбыра күджік аяңғыт ұрақты. Бұтта, әйгім анна сылға бірді кәлен барағытта. Бі, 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 сылға бірді кәлен барағытта. Оны еті саңа программалар тұх келділер. Сақ оның ұрғы ер болдаға де? Да. Хакун білден тұрар күнай әбігі ғорайды бара тұрар. Олық бірге тұрбат. Сайда не әбет. Оны бұйылғыттан фонд социального страхования, социальный пинден проект келелді. Ол социальный пинден болағына тұқ. Қас бейді ұғығы. Дөрбеті қақшықтан мұт ұғығы социальный пин аян анына. Ол социальный пиннан қас бейді ұғығы куратор бар. Ол куратор бейді ұғыны бәйті индивидуально иджаджыр. Олады кені сұрға кәлігіне заявлені ғұрыттаралылар, реабилитациялар немалары ғар. Оны ұқсайынан санаторий ғаваралыларға ұқты ұқанады біттерін бартын зуынданыр ғейталылар. Оны қас бейді кей бәді куратор дауын ұжы білер. Сөп, жәрі күндік үрәтшілер кел өдір сәрге ең бірін көл өлір ұғыт. Біғеге аға сафир көлелі бет, түрденекке тұтағыз тұғын сәттен өмірге әрен келен ұйытылыр ғытын бері еққытын сөп. Біғеге бері бетеге өрісі бір үлгіт күттігір Наталья Александровна Долгунова, Саха Хринең социальный страхование фондатын социальный программа делін сүрін специалиға үтігі Жа бұл бігеге көпсетті бет бара тұрар, микрофон ғытын чүгас тұтан бәңгі жа өләғіт тұғынан. Түкінен күндік өрәтшілер. Бұл Прасковы Алексеевна көпсетті күрдік. Бігеге кетігінші 5 сылтан. Марияна Ивановна. Ой. Көпсетті күрдік бұл бігеге кетігінші 5 сылтан бұл өлелі өлір бұл. Бұл фонда бұна, ұлған бұна, құрық берілі бұл отдел социальный программ бен ағылы бұл. Олымын бігі әт қаған өтінен қатшылдақ дүнір құбына технический средств реабилитациден бігі толыры қатшы олары бұд. Екедігінші 5 сылтын, 12 сылы, 13 сылы бардағы. Оны бері олары бұд. Ол бұл әпеттерін көрдіп бұл индивидуальный программа реабилитациден бар. Ол бұл медико-социальный экспертиза бұл құрен бір бұл имбелі кейхі бұлына тұқ надалағын, тұқы Бұл ұлғыр бұны тұқтыға, күнді айы бұны тұттар, бұл технический средств реабилитациянен бұны бігі бері олар бұдтені. Оны бұл кейі бұны, имбелік кейі бұны бігі қа заявлені беректі. Ол әпеттерін көді білім бұны құлар бігі қа бұл... Әтіні заявлені ғырелдерін тұғына бігі көпсетті бет. Құлыбыра, әті сұрау жанлар білбәккәлер дұ болын сөп құлыбыра, әті кәләскеді болын туғары білі бәлергір қалқалақ жанлар білі тұғылағар болықтыра дей заявлені әті құқ. Ол онына әге ол ұрыс көтін түрленуін сөп тәкәлі? Аға, бігі тәл тұлыр болын тұқты бұд. Компенсация күрді көрелерді? Компенсация ген болады болады. Оны компенсацияны төлі бі толыру. Тоғыр яқынан бұна, бұ кейі ұрыс көттір бұт болағына, бұ индивидуалі программаты, репетациялар бұна құрылы бұт, олғының бәйті ұлбұт болағына, бі бұны төлі төттір бұна, ол ұлбұт қатшытын төттір бейрек тәқпеттен. Төлі бі тәң.
Все, понял, Аллах, она холобра джайте документ на рейн, син, я мне кажется, тебе идти. Он не все бегает, ты улегает, я холобра джайте твой себе, чтобы он эти хотим себе. Это холобра, я мне дробин хачал. Бибана, колор, смс, электронная почта, бетня, мехругу, имбелит, олор, бана, тохтен, джаннаругар, или бана, хоконе, бана, блистебители, бана, хурукурия, бана, хюсбур, бана, технические средства, реабилитация, сандорна, курот, бана, эмпине, бана, хюсбур, бана, хавал, ударный тугарден. Он сама удалила, что было эти хинкиды не было, доктор дисал танцелайди. Он убил, что было иньки бланга тогда все тух крыльян себе. А то были мода улхам бай программа кирает тора бо арсиедне. Федеральный регистр инвалидов тен. Бо мана бо на фонд социальное страхование бо дробя хароста была. Эльбахма министерство кирайлер. А то бо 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 кибо на имбели кибо на Туга бартаманда истории тахурлан келихта. Уна бана тохта мана качактан мака бана электронный адр хана бана кинуте хвар бана заявление берихта. Уна бана бию бу государство тутан толору унга лихта. Бу ики тенче уна гслтан кирихта анту кабат. Эхилгиттен де? Эхилгиттен кирихта. Марианна Ивановна, холобра бу бегат улегатига раха, тюмекке тугатихатин себе? Вот у меня бем любимен багари мете бем фонды миллиардеригер, он обсейн би клиентар батигар, ким простой страхователь дартан халан обсейн джонго, дрови хатта хачтам джонго, дрови та хачтам от оголохта хану джонго, бе битигер семес сыгане, крат кити эти тигер биллион дрори рахатта да, олар джон олого арас, джон тубелте тите тубехите ми арас полар, он не сивиде тогала не тяхом багарабан, биги джон мы тухче не дюльдер. Это я бы не берел для реабилитационного немага. Он кинер ханилар был фонда социального страхования, би их эти не берех тяхтилер. Он был батах, би их он эти нет халбия не улам барамет, он баратын атом поставщик кинер галам бере. Он бары бебе битилях полукайн. Все, я хай мактал болдым, лигин реклама тахтубут. Алгас Александрович Несиров, Дюпсинный Хилек, ты хайст вот специалиста, Дмитрий Васильевич Илларионов, Бахана хайст вот салаятчета. Добавим один аттах, да? Он Евгений Сидорович Сивцев, депутатный гелик, олохтор депутат Совета Беседателя. Джей Барате Эрджоннер, бьяка, бьяган Ланджи Тиллер, эксидорович Джабахалы Стейва Мария Иванович. Кепсайни Сала. Итюек он нан, республика жонан, депутатный жонан аттан, агаддавин теддавин. Вот он, мин бу иккетенча уанбесылттан, бу жонан таланнар, улелихи джавын. Он это... Бастан кирет бы, то юлили кирет бы, конечно, то бастак халыга, конечно, то ярахата дата. Он то ол то халыга бега форумга гар битра главалра. Он то кан что батек сюэля на малам бир битра. Он то бу то ка икки тенче уа беска бехи бастак халама тите бяде школа тегар. Он на котельной кинул бипит, он на что батик барели ленар, бежит до волдун, дубся до волдун, что батик тренар, тюлен, дикап, ига, ровно я кого туран бипите, он на что батик отопление вот кинул ран, школа вот кинул ран, лента бухан, что батик хапит, он то никита ничего не алтага, что батик эти кулюмни бичуешь бен, бесан,
балабалас неки бирен сагар шуба юбилейное мероприятие болбута. Тренер болбута. Онна шуба так гахпы шуба так барбута шуба так хаян. Онна туту барбута. Он туту бут блин ровно. Былыры нагажылга барта туга коробка татуран. Был бы туга Уэттелга, Бартет, Битте, Лохаки, да. Он еще и был духовный, это трудно, блин, до образования Баргана, то был и Китайча у нас, Бланды, вот, он то Кенчарича, то был Вера Нехтердя, был Эдер, Интен, дополнительно Вера Нехтердя, Кенчарича, то был Вера Нехтердя, еще и был Туха Един. Он то Туха был Ильдар Хамутол, Игорь Фанасьевич, он Арсана Николаевич Хайанер, еще был парень, улоха киренера, он на то бихи, он на рене. Самое главное, барта, ки, хэрэллэх бухтах, еще и гэдян. Он нук, ага, джамахтал. Ангас Александрович, энтонарный стихай. Тетю Кулюнан, мен току гастык тэгаэст ватан, кот дэрюлэрин эхэлэгэм тухна капсатаха. Тудэвшунга, тэгэнча сэтэв сэттоон икки, шуюхи вар, улэйттэн алтэхэс ахуан. Ганер нага тухнчал тухстует солга, он тон сеттухс сеттони ките солга. Чо вообще улханка дрюле бит тидук бингут солга оттахмот иките хинча ишу салто он тон наден аганолрот. Бутон кратик тиба куду гнамратан син алг улелехерке улелехвит ян. Нед ванна бихта солбу сорупутян хлобли улелян хамсанлар бутян сюхи солга тухтахсана ачабатун тухгор олонна улла улели бутян. Мен кормовой базалары каңаты, олады ағалы коңырон, отчоғын. Ол, онна, білінге, мен сұққызыта политиката оқыдық. Начинающе семейне, феменне, граннағы күттан, бөдәр жон тақсан үлілі, шүйіні сүгіні әлбәт әлдір, оның үлілі әдіпіт. Ол, онны, үйді, үйкі қайысқаны, үйді қайысқалары тұтыстақ бұна беге, ол дүшінгі, Люлиевите. Он на то бем кугастик масла цех ты гонан капсай мне мен люлиев ли он кугастик капсай так хвал. Би масла цех под бесюш то на ют туттер это туттер блан блан и он туттер вот он на тухтен. И кита гнча сет тел тела закат бета закат вите болан люлиев лора. Кине он на и кита гнча он тюет сел тела он тюет сел га бета спаха той мадализинга нюнгю кирен тух материальная техническая база на сайт на рар санга мастацехал бупут улхан ескі кирен турандиан это он на кирен улелил ро блигин үшт бөлектен мастацехта бут окуду 500 тонна үйту бут 17 тонна арион ро бут оны тахнан 12 тонна сынна малошка ден эти дегулелян ол постоянно улелеп бит он улелеп тах бит блин дотан бұламыттен чариктеге дүпшін өбәдіге Масла сектора сайын на бүкке, арыча анығылы туақ тіпті әхлөлі әбікке еден бағанала. Сөй? Жа, мақтал болдын. Дмитрий Васильевич, бағалысты. Сөйтек үлінен. Мен бәмін тәу бағына қайасылы бүгітінен 1999 сұлтанғы төлебетін сағала өппіт. Ол кемтіні өті 14 гектар үйен еттен сағала өміт. Күн бүйінгіне өдіві 500 гектарға тейді бет. Тегілі өстатады И кто ничего не кинул, потому что республика гусеметным директором наверут, то уго то лес пить. Вот такая есть вот эта научная чинчир институтом, когда улюлемет кинетен супервелите химеламет улюлемет республика элитный он на первые репродукции гусеметен таргатарха есть то, бобу потребте. Не нам бы какая лага он это кушка директором улетвит, все дулелибит, он это таргатабот, он это биолога биби мне Қағайыстыға көрекі етәдеуі құдық бұл бәйбет нәлекпет, оны тағынан ұлыспот, республика бұл егері бұл бақ, оны тағынан бұл бұл үйсеметін Камчатқа қытырыт енатылаты бұл, бұл түмен үйден үйребет, оны бұл бәйбет месіне үшінайды бұл, оны тағы бұл месіне сұл түсемелі вәкіджі Бұған сөптер семе денағы бұд, оның түбі еқі бұл ауы қылебадар бейгіттен ұнтын сұры оған, маңды бәйті әдделіне ме келеп оңыран атығы өр, паяр көп мағы хыңға. Бұл
Дальше все улели битья биха хэпта. Сибит опыт аритаты молинта, сибит опыт аритаты хатывают, улели местетен эльбрата хара хатывают, окудогда бябит постоянно арас улели терпин. Он отаханан был үс агроном келен саскыхига, онна кюхунгы хомурга практика ванан бадда. Он отаханан вон икю студент келен договорнан келен күрету там баддылар. Он отаханан те 200 тотасента занятости Он предприниматель, производственник, автономный в республике, которая ссылан сорогон, улемесетен тахаритыгар. Вот, как я сети хилер дэхпит, туақтар иттереме валдар кулуру хэпте. Бидин депутат болырым бұйттан бұй, нэхелек олого жағар, олог кыттыхан, общественна қамсаханарға күскілілі хэптым марабыт. Нетон бұ аға бағалы гытта, ибо марабаны мүкті сөбелеме, блин проект сурия хэджавын. Он это, блин, доктор, грантовая система, духа, доктор, киллермит, проект, рекомискетен, вилюке, он, кинюке, кюшке, вилюке, то есть, ген, доктор, вилюке, сюда, энтузиаст, джоннор, баллар, улехит, джоннор, идея, лах, джоннор, баллар, буман, вартин, ситерон, которон, тон, тух, уям, билих, надо, тирах, булук, надо, не надо, третий, не кюшке, улехит, девчонки, тем, хеп, он, кетин, чего, на расслабке, вилюке, доктор, дипсунге, Бо общественно камсаханнар сылынан билдирек бүтүн багарабыт. Вот, ону туран бу илдар кантурура сыйлы сурууга. Бу нелектен бейтеттен төрдүттөн үлөлөн такы жени. Олор би көгөл жок бүтүн, ону тени тиек бүтүн. Онотон республика тетин нелек тен нелектерге колбур болар күндүк үлөлөк бүтүн. Тоону бу эхил бу бу кемге бу студия келен отчотон рок бүтүн эрендиреп. Эй, жана хачы. Сексе. Он на волнах на колобледе, кем из себя этиен багалары, багаласта, ханагатен. Это деньги волого агаурого день худдас волталах, мин бен боюле ликем дебер агам Василий Макаревич варюна пите худдан кюшкеме во будки хина нагавун хепте, кини во улагат такаян юретен усовут улаган хаята де тиерат дуат тиет даган ден из хохана уле пите тен атан худдан юрен траман такини хаво Телевизионный не мог тогда помогать. Я нахожу, как все не родители олорогот, ага, сюда гане родители где-то были сани херпет, кунду когда что кели лор сехер гехер берине кели олорогот, и ты лор дах, бу родителька, эгал дегатин да тирдегатин сеп, тирденеки, ото тагас тогохан сетти нумерге эриен, келен. Жере, жетерге, сі әрен келелер. Жере, істе қайынғыры, алло, істе бет. Алло, аға, хе, телефон, жа, аға, кілді бата, жа болды. Жа, онна, сі бұл, әме саңа, рәйттергітті, ғалжеттергітті бір сияқпат етімде, Алексей Романович Гоголев, әме ұраты иделіяқ кейді. Жа, ол кілінігітті бір сияқпат, көрсі сияқпат, онан күнді күрәчілі бігінігітті бірге болың. Сеп, жере Ивамар Иванович, он сикраты кылгастык туга текен себе. Махалысты. Тох, бабы. Бы тох, бутов бихе. Бы кел бутары ағыс әдәрел де туттан. Кейділер, аха. Оны тох бутуға бірген дағыны идеялар, проект, десапы туға ме. Туга тұрылдан әйі кирехта вона асылға саңады сақы кирехта ақпыт. Ол туғына мекеп сәті ақпыт. Ол туғына кәп сәті ақпыт. Оны зал бұтын тұттыра бағаған ал ақпыт. Бұл бейхе бір зал бұт әркерен үже аварийында туғы сұстайын әтұра. Оны үлігер сана ал ақпыт. Оны саңы туғы бұттен ұғы бұпыр ұғыны ме. Бәді қашқы бұтын оғыры бұт әметі. Туғын документен ең бартын оғыр бұпыт. Оны туғы бұтын әме әрімонлықты ақпыт. Оно типа, когда не добыто, вообще объем дрена лада, и быки хелга, и когда не тут лада, оно там именно мне было, мне тогда на те
Dimitri Makalash put me Uruku Galawa to Misha Bata Halan, Kayavatumbo, Palash Katalamun, Halan Baranevin, one of the daughter Sideran, Cotoran, Baranir Putanada, one of the bad Jibitiger, one of the different majority, John Nobut Centrana, the Perenia Ponus, to talk part of Putin, Gusputin, or Putin, and over with Bem Sanala. One of the Manatuana move, the Sunday Nature Batu Rilla, Manak Toka Subotnik, Poldon, Tok Poldon. Ma kertahtara. Ono kiye kadera sanata kela. Man ulali hijam bu kijek tan kiye bu shu do tera bute pinjam bu sakha serigar bana tapu do do bute me evugalar bitan sakhalar bu hamet tiz do do adra jana bulak bute. Ono tapu shu bute silgu bute albi tur dunja. Ono bu granga me tiot grana bu put bir simenda us to nashinaisha firmerga. Ono bu bir wobut mana kelen kelen Kepsiye beden tuğ. Onu ki bilinge dere çatlarımı hamı glamda bu öbügeler büt. Kayabı tuğtur. Cem Aktal bolun heye kaya bilinge glamda tuğtu büt. Kalıcılar, narot ilgiler bunu matibgar kalıngabut kalbaride diyen ırıne iyi vakalne ensemble dolurutugar ihtiyet. Mahsalayacı Burçov Nikolay Dmitriyevich mahtal buldun dolurutucular ge. Cev onu kapsetti biten salgıbut belirgin bir yere sana ilgiter kalın rollar ol kurduk. Valeri Valerievich Rojen nehirli kurtos kulatın direktörü. Сыроватская Алена Афанасьевна, правком председателя Угуян Итячте. Сюэп Александра Вячеславовна Молокотина, Кескель Ого Угуян Инсебилисея. Уанна Михаил Николаевич Федоров, Дюпсин Нигелек Бастын Итчата, лидер Емболлар. Эп, Джекеп Сянгетин Истехбит, Бахалыста, Валерий Валерьевич. Эгиттен сағылын. Эги, Нигелек Пи Дюпсин Ортосколата Республика Юрағалитин Бир. Кырджагыз скуота болар, быйыл 2017 жылдагы 105 жылдык юбилей праздниктан асты бут. Онуттон оскуола бут атын сүгөр Иван Николаевич Жирков, бастыгы Юрий Гарин наркомун атын сүгөр, кени болдогону 110 жылын билет айтып бит. Онуттон эти курдук былыр-былыр гыттан оскуола огону өтчаты үйрөтүүгө, итиге элбек үтүөгөстөрдөк. O kurduk biriki bir sürün tohput napravleniye bud bolar patriotiske iti. Onu tun birika düşünge elbek kolaboran ostar canlar ballar. Onu tun
Утум ден брайек пытнан. Ус свежник аптар, спортсмен салаби аптар, рушниска дар, учёны гоголеп тар, курдук. Джекер геттерге тоғылар бутын көтті білейін нәрәбет. Кендері верет верет тәрәбет. Оны тағынан республика вирағарейтен өтеуілі әлігеттері Дмитрий Дмитриевич Босикап, доктор, профессор Виктор Федорович Афанасьев Алданской. Аттарынан педагогический ағылар, конференциялар болалар. Онуттан бияқа ол оғаны етеге әме бір болғам туыра бұд. Оны ансамблдар дақ бұд. Хомыс ансамблы бар, кәскелден аттақ. Хомыс ансамбл бұд туға көйіта құтута үгіз, анды үдінен үлдер ансамбл. Оны бұл реңгіттен оғы абырсобай ансамблы болы үлдігі ады ол бұда. Оны Үрі бақанлы ансамбл білдер, дөпсен олаттары ден, әмен республика ғытар Олар Називзда бірлянты венотки көрдік көріқтерге күйілақтарынан сетейлер местері ұлықтыр. Сәп, Валерий Валерьевич, ұсқола де құрдік болды әді, мұнна үтчаттарға тоғылар көткелен ұрылдар, бағалы стадері? Бұл ұсқола өт үкі музейдах, краеведенені өретер, онына ұсқола истори Оны тағынан үксәулілер республика жоны білер сәргер бігенбе бір дойдылақ бұд Иван Николай, Иван Данилович Жарков тәрейбет космонавтика музейі бар. Ол етілі әтчілеріме салдатап Сиресийскай, Селковскай, Королевскай ағыларға салдаты күтталдар, сетейлі ақты күтталдар. Оны тоғылағы көрді көру бұны бүгінгі үнгі оғылы бұд Москвабаттан көтін кәрлілер. Звездная эстафета ден күріққа. Көттен көлдер, 11-ес класс үйрен әтчеті Алексей Евгания, онына ақсыз класс үйрен әтчеті Портопова Василиса. Василиса өз тепеннің дипломан болан көлдер. Аға, кен еқатылы бір еқалет ұлғастық, аға? Бігі бүгін Алексей Евганиялын Москва қораттан көлдіпет, Зивазнай қарадокқа ұмпықаға оран көттен көлдіпет, онына мен өз тепеннің Дипломан болды. Атын оғылары қытты білістігі еді? Атын ға, білсейіп бет. Сәп. Сәп, че? Аға, мақтал болдың. Жәрі біреймен біз олай үгім, оның болағына білеген тілі білекін бағарабын Алена Афанасьевнаға бағалысты. Әті өкінден, ол күрдің бұл бігі дитсат бұд, түхінші тауыр сөз бігін ағысылақтан үләтін сағалабыда. Ол күрдің бұл күтіхінші ған сылақтан 12 частақ режимі тұтуған білеген, бігін 5 ауғыны қабан, 2 группаннан үлілен қамсан Он сәтті үлігіттәк, онтан тоғыз үлігітті педагог, ағығы боланы етер көрір істер персонал болар. Онына үкі түхінші ағы сыллаққа бігі ұйамыд. Біл етер бертір чинчетінен саңға бұл тұғы художественное эстетическое направлениенен әмел үлігітті. Ол күрдің Әке, оны бұл кетігінші оған сыллаққа, әме бұл экспериментальны плашатқанын үлі әппет. Білеген болар, бұл фугос үрді білінен, бары қайысқаны бартын қабан үлілен олары бұд. Ол көрдің бұл лига лидеров болды бұд. Бұл образовательный организация Санкт-Петербурга варан кіргіттар көмескен көлділер. Оны тағамай тұқ бұд. Детсапы тұтылан әрір, саңа ұхуямы тұтылан әрір. Ол көрдің бұл бейін местілік детсатқа саңа ұхуян бұйылғыттан үлетін тұтылан сағалаты. Көнде тұтылан өрібі тұлақан. Ол көрдің бұл төріппеттер бейт, нәхелі қолықты ұқтырым, әдір әтчеттар, бары күйіз көмей болан. Сәп, мақтал болды. Александра Вячеславовна бағалысты. Кәскіл Ага, тоқ. Мені кәскілден ұхуян,
Aha, emi uan bir söyle hep tahpın, sette pedagog, bir hene onu kabamıt, üleli hamçı olur bu tep. Çe, mene üle hep pedagogların varı upıttak üle hep der, beylere tuspa sollak ister. Ondan kıratık, ahtan, otan tuhtan kapsir bollakka, bir hevar silüve silüve şiniki farafka çüz bir hen çılın körse, üs sıllak, programma anal ılınan balaydı, geniş kohonnak, Üleni ıttı bıtsep, onna bu uhuyan oğutugar, jahaydağ bu kinini Vasili Vasilyevich gülümnür oluğun bilhinler, konna kinini bilhinler er, tuğuttan cetta tuğut. Üs ıllağ onnu kanal programma ılınan mı, tuttu üle bütün onduk salga bıppıt, onna miye uluska onu tarqatan, balaydağ kiyen sitihilak. Antonio yegi uğraştık etkeni bilek kapsa pipici. İhtiyaçların anı barı kiyitler bitirdi. Tüet baspı tatalı bütten ühe kiyitler atak de çapın ulaşan anara miyaka kiyitler boğlandır sep. Onu kiyitler de çatırı jana tenni külen atakçılar. Tolka tuak bile aras aras sirten kelen aras aras sir uputun ağalanlar onu kolok sutanlar. Bile творческий багы үлелиге жанларытта мен наха беребин уна беем наха беребин кийтер түмчүлөрө жен бехака нелекке тухбар түмчү барса быйыл 10 жылларын аланнар бәлере кинеге тахаттарыннар аха улахан брахник болду та сеп же мактан болдун билеген Михаил Николаевичка белек кытылла багылысты үтө күнүнөн мен 2015 жылдагы начинающий фермер гранын улбутум Düşünten bastıkından. Eder fermer derdi. Eder fermer ki. Açıydı. Ondan ölevin ölevin ne söyledik? Sen olatlar. Sen olan hep. Sana hatan tuttu put. Onunla söyledik ölü yıl aravut. Bugünkü günde iki ölü tehpin. Biznes planın baratın söyledik taloran evin. Onu bu уже ушел бы ахман семейный гранлары анжел. Так кылгашты гэтэ хандык. Аннык. Жере ким Александр Вячеславовна эсе эби кепсе кымагы дегенде. Сетте ол үлебет төбөгүнөн быйыл республикага лучший сельский детский сад болбупт, отон депчен элеге. Ondan bu kadar naha verebet, verbi kılık takıt. Se, onatın... İnneki bu lağına, oğulurga olan konu miye üret yağıt bu kılık? Olan konu, aha, olan konu bu iki tahınca 13 sultan sılayı ular tahıcan manlık pastayan nehep tururallar, o teyitatçiler. Ona, behine hitimden sağını sayınları diyen bile problemine cemabıtsep. Oğulihin ballağına, şey bayağı manlı kuruşuklar dağıtlar. Onunla ol tümüklerinden bu duak uzay tüet, duakları iki pastanovkalara, oğulatlar kohanlara, onunla apiay dvoyka diyen kurdak, emeye montajlara, duakı künçen, birige uzay iki tıhınca uonu sultanıla, çetimin bu spakka taksalda. Eti külümünür tirehendeki emeye Kıttı bıt ehü gitti? Kıttı bıt. Onunla pastayana olaq montaj ağa bitsep. Uşu kilbit oğu süretine gruppattan bu külümdürge hep deyak bile ulatı neher. Onunla kanabıl kendiler burduk oğu sağından tığırılan montaj dağıtlar. Oleyin kanına tuğuk tarayan bu oğla uşu kendiler belemdir. Jerege jıtırgı istinli mahtana bıt. Sınaların iyitti bit. Kündü kürüyatçiler bihigi bilgin Reklama toktu bu tanın kayandağını kürsü yok bit, sana ilçi tırgıttı bilsi yok bit, seherge yok bit. Tüden iki tutakız toğuan sette nömerge eriyen, bayağıt eğerdeğatın terdeğatın söp, eğitilargıtın beriğatın söp. Thank you.
жамақтау болу нағайқырын. Дебық Москва, оңнан етенлерді. Республиканский лицеуын біліс класс үйрене әтчеті. Кескіл Сақыр Республикатаға Брасовый ансамбл етелі әтчеті. Иванов Спира. Клиника төсі күндігі әтчелер көпсеті еқпе, санатын есті еқпе. Жа, саңа ғыржеттар ғытты білісе қиын. Вали, так, Гоголев Алексей Романович. Россия рационализатора, Новопила, генеральный директор Демболы, да? Ага. Пелагея Васильевна Соловьева, народ таланнаға, жа, уран ус жағылқаят күрек кейлаға. Эп, онна жабу ғобуд Иванов Спира. Деба халыста, Алексей Романович, де ән үлеғін қамнағын тұлымдан істеп бөтен, ға бағара бұ телевизорға көл бөппет істеп бөппет, деба халыста, көрәтшілерге. Отын мен түхінші тоғысыз тауғаны сұллақтан еті жарқтына керім абыдым темерінен оңа құққа ең. Олығырын бейді үшінлер, жоқ олығырын тіп бұ әдір ол, іспейірі бұл әтінді құрдық бәздің оңыр бұл қамығына үйті құрдық темері ұбылатарыптан қолығырын бейді дән өрі бізе, қолығырын бейді бұл ұғанар, ұғыс жанлар, ұғыс Осына проекті нік тағарар ең ұстыға біте. Бәм, еті нік тағарар проекті тағарар практиканы бар бұл кей боларым бұғытна. Оныттан кәкке политика ғатты бәхен, еті технопар екөте тұтылдан. Мен жүгінен күнлер бағылын антипатиян еген. Даже еті российская пәтіні кей бұл ұлан ұлы қақаға еті қақатта еті қағы ері алыр оғын. Әнінен осынан тұқ тұғынан көпсе тақа әлдіқ. Де бұл саңа техникан тұғынан ба? Оны бұл көргі күді құлығырын бәйтін маға қайтан. Бұл пөрі бұл лұққа келдері қайында қайына әс тұқ. Жоғыл барда көпсеме тұттан бәйін үнікі бұланым ген, үнікі баға ғанам ген. Әттіқ бұна бұл мағын осколовы директора, бейін Көзек тағыны олығыны базабай, олығы бар, базабай білімнәк, практическі білімнәк, олығын олығыр бар, практическі білімнәк болыр. Боларын тұғы бар, бағаран оғылыры, қолыры тенікке, ұсқа, өртектің, енікі бұл амыр бағарабын. Оны өтчаты егіне бұл үлі алан. Білген, бұл политика еген ұжы, жөн үлі алығы, Отауыр құттан дұнды кәті, өнеңінен бейхеме бұл перпатындар, любой перпатындар жағының бұлақта білген, жоны үліғы алан, үліғы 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 Кирға жабын, әйнеген амыл айты, әйті оңғы өте барысты манипулятор, өкінен барын диетахин күштәқ, жаңғы дәң тоғылың сөп, кені орыс қодынан материалайген ағайық, дәйлер оңыз тұқтырса. Олайын, әйті бұрыс тәт дендік оңғы ғындыңдар жан. Бейгіте жаңғы тоғылы тарычы жеп күді. Атақ бейі проектор бұд лақаттар, оның ұрықтақ бұд. Оныптан бұл сомалаған бұл Үлдан бағырабыд, бұл алжын фирма қалай ашытын күтірі. Мебеліне білім бұл республикатын маған. Өнен отын көдір өкпіт жа. Сәп, жамақтау болдың аға. Пелагея Васильевна бағалысты. Үлдетін болдың. Мен бұл иіс ұс әйгетігеді Иебеттен Гүләйева Агапия Петровнаттың ұхылы ұтым, кені иіске хатабатаға ден суғаты. Ол күрді мен оға саспыттан күрутын істінебін, оны тұнға сөвілігін істінебін. Онтан кәлім болдағына бәйім қайдағар әме ием бұл селінен жарықтан ақшы тұғынан әме, оны селінен жарықтанан керен бар бұтым. Оны бастан білі бұрыстой оңықтырын ғарытым, онтан Осколавирін әрден күйім бейкі үті бұйшыпқа ғар бұта ғылай техникатынан, ол ұны кен көмәлі өппет. Бұл қарттығына тұра. Операторды күрдері өқтілі. Қарттығына болдағына, оңырам барамын қайдары бұна ғашу е техника біт, оны наға кәрі көстілік болар біттен барамын. Нар оның бұйсатқа болан қал бітін. Оны сен оңша қарттығынан оның тік біті. Оны бұл кәндеке тік біт қарттығынан олан қоға ол ағысы үстеті тік біті. Оны
Bilirin bilirin ulus sığır. Çal kayat bastıkı üddeleden nominasiyalar artar. Ondan kasdanı bıstatkalarga kıttamın kartınalarım sağanı sağaççı den emye nominasiyaları ılbıttıra. Ondan bu 2018 sılgıl kiren baramın uluska Narod Mastra Maria Petrova den bar. Кини сөрөнөн жарыктына, кини миген батса беген дөңгө бурдук телефон дөңгө үйрөтөн бу сөрө өрөргө берем битим. Бастык сөрөбүн сылаңарга өрөммүн. Кайсак 5 бистыпка кытынна. Хөп, онда ул алонка хыгат билүүгө баран кини эмне аналар такыл бите. Хөп. Онтон бу 2 сөрөбүн бу аспитерине деле ага бүтөрдүм. Ты, улык бурулга батына. Оңорон битерде хана улык кихи алас дохуюну ылады үрәң бетәү. Бу үндә усты күләбәт тә сөйләде. Булла бөктә тагын. Үгүс этмәне кихи ылынма. Әлбәттә бремәнләр оны материалын да күстәп булады. Ото рукаттан дей бидләре түбитекләре мен тапычкалары күрчөгенә нем баймын кракет төгәр ковриктәрен ортал үрәтем. Оны быел эсә бу сөйләбен сәлгә сапсыка онна сәләппе оңрор гөрәнне моның бел әлбәккә өрәннем дим мин бен дагын астына җибәрәчәк. Онаттан салгы сайыннарын ки олыгын тукар бернәр булды. Ул инде сайыннарын кирәм барым җәһәннәбен. Ой, нәһә чүгә мактал булды. Аһа. Дәрә гобытыган эспирага тылды бер якка. Яны лох уҗор устра бекинди. Дәрә. Дәсәрнән. Мин атым Иванов Спиридон. Бәм дөпсен усалдан нәһәлегәтән җавын. Мен республиканский лицейге билеген вернемин, 11 политехнический класска. Мен тан карахаджан обайдарбын братарбын кытта мас быхага оңорон сагалан. Мас оксалары оңорон сагалан веремитим яка. Анна ул икки тагынча 14 лаха кескелен самылга киремин. Хомустардан көрөм баран, хомусаң хогун көрөм баран. Хомуу арай оңорон көрдөк бине жентал койга кирен. Ите баст эккис оңго хогум ити аксыз класска жана оңор бут буда аха хомухум турар этине мен Алексей Николаевич кытта оңор бутум дияка а ол оңор бут хомус бун учуталлар бар көрдөрөн жаммар көрдөрөн ол жаным сүбөлөрүнөн Нюрбага баран веренден ыпыттара анна Нюрбауга Афанасьев Ариан Васильевичтен кихи хабар бутум Кене хатием мен әлбәхә берәм итем. Кене миген тимире хайда хухарар гәен кәдер битә. Хомо хайда орылларын, буяга хайда оксалларын. Ол хайын кәнеттән манна каләм мен Готовсов Роман Ильичка. Ильич кәттә бисе бит. Мындыру кәттә. Анна кене миген верәтә ылбыта. Әверәнә ылбыта. Аны Верете бу таулаҗи. Аһа. Һәр җай яха мактал булды. Аһа, чүгә аһа. Каскилдә хәтчәт чәтә кәтә белһин дә белис тәхбитсә. Җәрә Ива Мариванович, тимәк кәтә вакыт якын әби. Аһа. Тимәк кәтә бу сахам җадан кәлән яр саган җадан. Кас бидеялы. Ити дик истәдә төшүнең җадан адаттан. Адда бит ярдә бит. Бу саган җыл шу җыл кәлән. Бу өт җыл шу өң җыл булдын. Оно то самое главное другой блокой. О, каз бидди семья о олар бут жерде тудунлар. Оно то самое главное то үлек ини кергетер бул. Оно то үлек якпы хамдык бут. Оно бетте. Жамак мактал бул. Ага. Ким Спиридон эйтен ите кун багарабын холобара билген инники буланга сөтүгү оңор кун багараганы. Та мен инники буланым ден на элбе хоңоктарын орон. Холобура. Та холобур мен жан таптан аныр хомохонон рухм магарабын. Эссе. Жан сабелен туттар бу хаган. Бу хак ками билеле хек магараганда. Бу хак билеле хек магарабын. Аха. Себже мактал болдун. Эй хөрдүк сети хилери, үрэккер, улоккор. Анан же күндүк элечилер. Аха. Бүгүн же бу келбит ылжыттарга истиг мактал болдум баргытыгар. Же келген этигер, улоккутугар, келени, эйени, элбех үлени багарабын. Анан же күндүк элечилер, аныгыскы эфирге көрсөк кадири. Этеңге болуң.